Uh, you guys, hari ini seperti biasa kita makan ada ayam goreng telur sama sambal hijau juga nih guys. Alright, kita langsung makan. Kita langsung tumpahin aja ini semua ayamnya ke sini. Mantap. Mantul. Oke. Oh. Nah, dia ngiler guys. Oke, langsung aja kita serang. Lihat nih guys. Mantap banget. Apalagi sambal hijaunya buatan sendiri semua guys, gak ada yang beli. Oke. Bismillahirrahmanirrahim, kita langsung coba. Kita kasih minyak dulu. Kasih sambal dan minyaknya ini. Oh. Loh. Guys. Ini sambalnya nggak terlalu pedes sih, biasa lah. Kita lanjut lagi. Kita lanjut lagi. Guys. Pohon besar nih.
Oh, mantap banget guys. Ayamnya masih banyak. Nih telurnya, kita kasih minyak sambal nih. Oh, guys, basah-basah banget. Hmm. Hmm. Duh. Hmm. Hmm. Mantap. Right. Lanjut lagi guys. Ini kulitnya sama dagingnya guys. Kalian bisa lihat. Kita ambil yang ini. Kulit sama dagingnya ini sedikit-sedikit nih. Kita langsung taruh sini. Kasih nasi guys. Wah. Hmm. Uh. Sekarang kita pakai dagingnya. Right. Hmm. Hmm. Ini yang satu guys. Oh. Sama kita makan nasinya dulu nih. Hmm.
Alright guys, terima kasih sudah nonton video ini sampai terakhir. Buat kalian yang suka video ini jangan lupa like, komen, share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa subscribe. Thank you.